Hi guys, apna khan sob bhal hoi thakibo koina first te etu koi di ase, aro aji toh moikhan moi la pati khan he koi enia orphanage la bacha khan moikhan para Mother's Day nimite ekta video banai kena ase de. Bana toh etia tak khotom hua nai, first time hua karne bishi kiba ase, time lobo nisna lagi ase, etu karne first time moikhan kina hoina shuru hoi ase koina alop apni khan janibo nimite alop duri kena ahi ase, kina shuru hoi ase etu khan alop sai sabi apni khan bi, moikhan enia banai na ase de, apni khan rukhi thaki de koina na etu dekhabole ana ase, khali music para dekhai dibo aro meaningful sob huni na toh ketia time punchibo etu time te moikhan sa paribo, Mother's Day din te moikhan sa paribo, aro ajikali enia banai na ase de koina etu loi na ahi ase de. Ekbar moi side te enia dekhai ase, apni khan sai sabi hoile kina hoina dangor nohoa tak bacha khan na enia la kina thaki etu la anibole ase. Full tu nai, hoilebi short te na half kina shuru hoi jai etu jaga he alop dekhai dibo. After 13 years pichete tai la ama tu muri jaise aru notun manu thakise koile bi subscribe kuri na rukhi thakibi etu koi dise, aro sob para janibole apni khan share kuri na thakile kiman bi bhal hobo koina etu bi koi di ase.